nyonso. Dibundu ya Yesu ya kele ya kubwa. Bonso muntu simba bisalu na yandi. Sambu beto tanga. Batata, bamama, telema, baleke, bamfumu ya dibundu, bamfumu ya dibundu. Batata, telema, bamama, telema, baleke, bambuta dibundu, telema. Ne mbi monaka Kristu na ntima, sambu Yerusalemi yandi lombaka nzila na Mfumu na yandi, sambu na kutunga Yerusalemi. Afrika, Europa, telema, Amerika, Océanie, le monde entier, le monde entier. wapi bo ke kubanda yo vanda kidimbu ya bamvula 100 na ville ya Kinshasa, sambu na évangélisation. Mais na Kikwit, beto kudiyula beto, mais Kikwit kele siège ya communauté. Sika wapi bantu ya ke yala, ke diriger communauté, me vanda. Il faut kusonga kidimbu mosi ya beto nyonso, ya ke songa nki nde beto me lungisa bamvula mingi. Il est vrai que, d'une façon particulière, na ba paroisse, konso bantu ke sala kima ya bo mosi, kutungaka mwa hangar na bo, mwa temple na bo. Mais d'une façon ensemble, beto me salaka be kima ya communauté. Yo beto monaka nde na CFMC Kikwit, mission protestante kele mbandu. Kimpwanza kele paroisse mpamba. Mais awa yo kele mission parce que na mukongo na beto awa ke kisika ba missionnaire vanda vanda. Awa kuvanda kisika bo ke longa bana nzo mayele, ke pesa mayele, donc nzo nkanda. Donc mbandu kele mission. Na Kikwit ya mvimba, mission protestante ya CFMC kele mbandu. Mais ba site na nkaka kele bisika bo me tula ba nzo Nzambi bantu na kusamba. Mais mission kele awa. Yo ni beto mona na kati ya mission na beto, na Kikwit, beto ku ériger kima mosi ya ke songa nki nde beto me kuma mpi bambuta. Mais avant cela, mbandu, ba poto ya be ke mona, mbandu kubaka initiative ya kuvanda ti temple. Mais ntangu beto me mona yo ke na kati ya mission, beto kubaka kima yina, beto yika ngolo, force communautaire, pour que dans quelques années, beto vanda na temple ya beto ke binga centenaire. Yo yina, beto me fwa ve ya mbandu salaka, beto me buya ve ya mbandu salaka, mais beto me kitula yo kima ya bantu nyonso. Amen, hein? Amen. Parce que beto zola bakisa kisika yina. Beto me fwa yo ve, beto me bebisa ve, beto me katula mbandu ve, même na gestion, même na kisalu, mais beto me zola nki nde ngolo yina ya mwana nataka na kati ya famille, famille me baka yo, yo me kuma ngolo ya nani? Ya famille ya mvimba. Na kumonina yo, beno mosi beno zaba beto ke ba Africains, kana kima me salama na famille, avant yo kuma kima ya kikanda, mfumu ya kikanda ke kwisaka. Yo baluka, yo événement ya nkaka fwete salama. Yo vandaka, beto sambila beto nde paroisse mbandu me sala kima. Il est vrai que mbuta Dibundu kutulaka ditadi. Bubu beto ke tula ditadi ve, beto ke samba Nzambi na kubasisa ditadi na nganda. Yo monana awa. Sambu yo ke signe ya 100 ans na beto. Yo ke pesa beto ngolo na kutunga. Bubu beto ke tula ditadi ya mpa ve. Ditadi sambu na kisika yayi me tulamaka. Mais kisambu na beto kele nki nde Nzambi, beto me kwisa kusonga kibeni vraiment ngolo na beto. Dibundu ya mvimba ya CFMC me ndima na kutunga nzo Nzambi yayi. Si bien que na ba recherche ya ba fonds ya beto ta sadila yo, dibundu ya mvimba, ba conférence nyonso, beto nyonso bana ya CFMC, kima yayi yo ke kwenda ya CFMC. Même nyonso ya beto ke sala awa, bana ya CFMC nyonso ya ke na Kinshasa, partout ailleurs, bo ke zaba beto nde bubu yayi na Kikwit, beto me sala kima mosi ya ke lomba nde bo tinda mpi mbongo na bo, bana yina ya CFMC me kwendaka, sambu beto tunga kima yayi. Beto nyonso awa, ba paroisse na beto nyonso, ba conférence nyonso. D'ailleurs, dans un mois, bo ta vanda na réunion ya nene, bo ta baka matière yayi, bo ta kwenda ti yo pour que bilumbu ke kwisa, beto nyonso beto pesa ngolo awa. Il est vrai que beto ke mona, beto ke banga nene na yo. C'est vrai, ils vont réduire parce que dimension beto me revoir yo. Mais yo ke kima ya ngolo ke lomba ngolo mingi. Yo lenda baka mvula 2, mvula 3, kima ve. Centenaire, on peut fêter ça même avec 103 ans. On peut fêter à 110 ans. Be ke fêter centenaire. Mais nous disons que Dieu va faire quelque chose. Beto lenda na temps record. Beto lenda kukuma déjà ne fût-ce que na linteau. Ça dépend ya mutindu Nzambi ta zola nde beto sala kisalu yayi. Yo yina, beto banga ve. Beto banga ve. Surtout kubanga, yo yina ke lembisa lukukilu na beto. Kana beto me banga, ngolo ta vanda ve. Beto ndima nde kima lenda salama na maboko na beto, na ngolo na beto, mais na luzolo ya nani? Ya Nzambi. Yo yina kele événement ya beto bingisa beto awa, cérémonie ya beto ke sala, yo ke tellement officielle, c'est-à-dire communauté nyonso. Nous sommes ici, nous représentons toutes les 14 conférences ya CFMC. Si bien que événement yayi yo kele communautaire. Yo kele ya conférence ya Kikwit ve, bureau central ve, mais toute la communauté est présente ici na kusala événement yayi. Donc, pour dire que kele ve première pierre sambu na temple, mais nous voulons faire voir ce que la paroisse a fait. Maintenant, c'est officiel et nous avons élargi. dimension ya kima, donc yo me kuma ya kikanda, ya famille nyonso.